যোৱা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল নিৰ্বাচন সময় মই আৰু ভাৰতৰ জনপ্ৰিয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া আমি একেলগে আহিছোঁ। আহি যেতিয়া নিৰ্বাচন প্ৰচাৰ কৰা সময়ত আমি ৰাইজৰ আগত কিছুমান প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে। সেই প্ৰতিশ্ৰুতিবিলাকক আখৰে আখৰে পালন কৰিবৰ কাৰণে আজি এই সভা আয়োজন কৰা হৈছে। অকল দেওপানী কনষ্টিটুৱেঞ্চি নহয়, আমি 26টা সমষ্টিও আমি সমান্তৰাল হিচাপে বিজয়, একতা বিজয় উন্নয়নৰ সভা আমি আয়োজন কৰা হৈছে। একতা বিজয় উন্নয়নটো হ'ল যে এইবিলাকৰ দেওপানী সমষ্টিত অভাৱ অভিযোগবিলাকক পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত এই সমষ্টিত সকলো জাতি জনগোষ্ঠী ইয়াত বসবাস কৰা আছে। কাৰ্বিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ইয়াত ৰেংমা গাঁও আছে, 3 কোটিতকৈ অধিক আঁচনি আমি উদ্বোধন কৰিব সক্ষম হৈছোঁ। টকা প্ৰায় 45 ক্ৰ'ৰ চেংচন কৰা হৈছে অকল জল জীৱনৰ মিছন। ৰাস্তা পদূলি ইয়াত সেই এটা বছৰ নহওঁতে আপোনালোকে পৱন কুমাৰ ডাঙৰীয়াক জিকাই দিয়াৰ লগে লগে ইয়াত প্ৰায় 12টা ৰাস্তা এতিয়া কাম চলি আছে আৰু প্ৰায় এটা বছৰৰ ভিতৰতে সেই কামবিলাক সম্পূৰ্ণ হ'ব। সেই 12টা ৰাস্তাবিলাকক এতিয়া RCC bridge আছে, RCC bridge আছে। আপোনালোকে যেতিয়া দেওপানী ৰিভাৰ, দেওপানী ৰিভাৰ মহাকাংটুই আপাৰ দেওপানী সেইটো 4 কোটি 10 লাখৰ স্কিম আজি উদ্বোধন কৰা হৈছে, সেইটো সম্পূৰ্ণ ৰাইজক উপহাৰ দিয়া হৈছে এটা বছৰৰ ভিতৰত। সন্মানীয় ৰাইজসকল, RCC ব্ৰিজত যে আমাৰ বমনিৰৈ আৰু মেইন তেৰণ গাঁও, সেইটো আমাৰ এতিয়া 3 কোটি 9 লাখৰ টকা, সেইটো কাম কমপ্লিট হৈ গ'ল সেইটো ৰাস্তা। Angdeng laso rat ameipi, laso amei along nelitum dak Deopani constituency angkang along kopipi ma asai angdeng keklemtang lapen pipi ma keklem ponji. Ningkan isi angbong nelitum Team Karbi Anglong aphan BJP a-candidate nangpahaidet pen dak kuti 51 tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, akaprek RCC bridge pen chenglok, lahai pangrum pen ken kuti 51 akam ke dak tanglo. Lapen dak pangrumpet kuti 200 akam non sulibomlang. Tovar pen chenglok, Jal Jeevan Mission pen chenglok, akaprek kaprek a-scheme dak non klembomlang. Lasi Waidak, Klarsa pen rat aphan pachini, chu kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council ahut neli pen Doctor Himanta Biswa Sarma kehai abangsi la Deopani constituency angkang along akesung amukha pinpur alo nangpidun. Lasi halahai pinpur alo aputhak je nelitum laso isi isi pen kapachunji aphansi pini abang ke nelitum dak rat ameipi nelitum kebi. Lapen laso rat ameipi along kebi along je Narendra Modi akehai aphan aning kedok ajoine pen je dak pini APHLC don 50 sose lapen ke Congress don 60 sose, CPIML pangrumpet pen don 200 abangphu bangphi atum voters ke prai 700 bak doji, halatum pini dak ilitum BJP along nangchepa-okdunlo. Lasi alangtum ta pini pen ke BJP alongsi kam nangklemdunpo, jat asai angdeng do-an puta pusi alangtum Waidak, Klarsa pensi ilitum along angsong vansi latum poho pen ilitum dengponlo. Lapen ke kaprek kaprek asai angdeng ta pini dak ronponlo, je government pen kipi, je dak purui the chili ta do, motor ma chili ta do, hanjang achili ta do, spray machine ta do, selai machine ta do, kachi-um api tame, kombol ta do, lahai tame, lahai ahormu tame nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pensi kipi kapejirlo lapen ronponbomlo. Chokpo bo.